Halo teman-teman Little Cat, selamat datang kembali di channel kami. Tempat di mana kisah-kisah menyentuh hati tentang kucing dan persahabatan selalu hadir untuk Anda. Hari ini, kami akan berbagi cerita yang penuh emosi tentang seekor kucing bernama Sora dan seorang anak kecil yang tak terpisahkan. Jangan lupa untuk menyiapkan tisu. Ya, jika kalian suka dengan cerita ini, jangan lupa untuk memberikan like. Tinggalkan komentar tentang bagian yang paling menyentuh hati kalian. Dan subscribe untuk mendukung channel ini agar terus berkembang. Aktifkan juga lonceng notifikasi, supaya kalian tidak ketinggalan kisah-kisah lainnya. Yuk, langsung kita mulai ceritanya. Di sebuah sudut kota kecil yang jarang disapa hangatnya sinar matahari, hidup seekor kucing bernama Sora. Ia bukan sembarang kucing. Bulunya yang putih bercampur abu-abu memberikan kesan lembut, seperti awan senja yang tersisa sebelum malam tiba. Namun, keindahan itu perlahan pudar. Kini, bulunya lebih sering kotor karena debu jalanan dan lumpur hujan. Mata hijaunya yang dulu berkilau cerah mulai layu, seolah menyimpan luka yang tak terucapkan. Sora bukan selalu kucing jalanan. Ia pernah punya rumah, sebuah rumah kecil di pinggir kota, tempat ia hidup bersama seorang perempuan tua bernama Ibu Sulastri. Rumah itu sederhana tetapi nyaman. Terasnya dipenuhi pot-pot kecil berisi bunga kertas, dan angin sore sering membawa harum melati dari halaman belakang. Di rumah itu, Sora dipanggil Manis. Manis, kemari, panggil Ibu Sulastri sambil mengulurkan tangan. Sora dengan lincah melompat ke pangkuannya. Setiap kali Ibu Sulastri menyentuh kepalanya, Sora merasa dunia begitu damai. Kehidupan bersama perempuan itu sederhana, tetapi penuh kasih. Setiap pagi, Sora akan duduk di kursi kayu di teras, menunggu sarapan kecil dari tangan keriput yang lembut. Biasanya, Ibu Sulastri akan memotong sedikit roti untuknya. Namun, kebahagiaan itu tidak berlangsung selamanya. Tahun-tahun berlalu, dan usia Ibu Sulastri semakin menua. Perlahan-lahan, ia mulai sakit-sakitan. Sora, meskipun hanya seekor kucing, tahu ada sesuatu yang salah. Ia sering duduk di dekat kaki ranjang Ibu Sulastri, menjaga dengan setia. Malam-malam terasa panjang, dengan suara batuk perempuan itu menggema di ruang kecil mereka. Malam yang paling diingat Sora adalah ketika Ibu Sulastri jatuh sakit parah. Ia tidak lagi mampu bangkit dari ranjangnya. Sora merasa kebingungan. Setiap malam ia mengeong, berharap perempuan itu mendengar, tetapi tidak ada jawaban. Makanan yang biasa ia dapatkan dari Ibu Sulastri pun semakin jarang. Namun, Sora tetap tidak pergi. Baginya, perempuan tua itu adalah segalanya. Ia tetap menunggu dengan sabar di sisinya. Malam itu, hujan deras mengguyur kota. Sora berbaring di samping ranjang Ibu Sulastri, mendengar suara napasnya yang semakin berat. Ia mengeong pelan, seolah berusaha menghibur. Namun, pagi tidak membawa keajaiban. Ibu Sulastri tidak bangun lagi. Ketika keluarga datang untuk mengurus rumah, mereka tidak peduli pada Sora. Mereka hanya sibuk membongkar barang-barang, mengemas segala yang dianggap berharga, dan meninggalkan yang lain. Sora, yang tidak mengerti apa yang sedang terjadi, hanya bisa mengeong bingung. Hingga akhirnya, seorang pria dengan wajah dingin mengusirnya dengan sapu. Pergi, kucing liar tidak boleh di sini, hardik pria itu. Kehidupan di jalanan tidak mudah. Sora harus belajar bertahan hidup di dunia yang keras. Setiap malam, ia mencari tempat berlindung. Biasanya di bawah mobil-mobil yang diparkir atau di sudut gang yang gelap. Namun, rasa lapar selalu menghantui. Kadang, ia menemukan sisa-sisa makanan di tempat sampah. Tetapi seringkali ia hanya menemukan plastik kosong. Tidak semua manusia baik. Ada yang melempar batu ketika melihatnya. Ada pula yang menendangnya jika ia terlalu dekat. Namun, ada juga yang menunjukkan belas kasihan kecil, seperti seorang ibu yang membuang sisa nasi di luar pintu rumahnya. Sora selalu bersyukur untuk hal-hal kecil seperti itu. Hujan menjadi teman yang sering menemaninya di malam-malam yang dingin. Air yang membasahi tubuhnya membuatnya menggigil, tetapi ia tidak punya pilihan. Ketika hujan berhenti, ia akan menjilati bulunya, mencoba mengeringkan diri. Namun, tubuhnya semakin kurus, dan luka di kakinya yang terkena pecahan kaca tidak pernah sembuh sepenuhnya. Kadang-kadang, ia melihat bayangan dirinya di genangan air. Wajahnya yang dulu bersih dan sehat, kini tampak kusam dengan mata yang lelah. Tetapi di balik kelelahannya,
Ada kekuatan untuk terus berjalan, untuk terus mencari harapan di tengah dunia yang terasa tidak adil. Suatu sore, ketika hujan hanya tersisa gerimis, Sora menemukan seorang anak kecil duduk di trotoar. Anak itu bernama Dika, tampak menangis sambil memegang sebungkus roti. Dengan langkah ragu, Sora mendekot. Dika, yang menyadari kehadiran kucing itu, berhenti menangis dan memandangnya dengan mata sembab. "Kamu lapar?" "Ya," tanya Dika pelan. Sora mengeong lemah, seolah menjawab. Dika tersenyum kecil, lalu membuka bungkus rotinya. Ia membagi roti itu menjadi 2 dan memberikan setengahnya kepada Sora. Dengan penuh syukur, Sora memakan roti itu perlahan. Sejak saat itu, mereka menjadi teman. Setiap hari, Dika akan datang ke tempat yang sama, membawa makanan kecil untuk Sora. Kadang, ia bercerita tentang harinya di sekolah, tentang teman-temannya, atau tentang ibunya yang sering marah-marah. Sora tidak mengerti kata-kata itu, tetapi ia merasa nyaman mendengar suara Dika. Dalam kesepian mereka, keduanya menemukan penghiburan. Seiring waktu, hubungan mereka semakin erat. Dika bahkan mulai memanggil Sora dengan nama baru, Kiki. Meski nama itu berbeda, Sora merasa ada kehangatan dalam cara Dika menyebutnya. Setiap kali Dika mengusap kepalanya, Sora merasa seperti kembali ke masa-masa bersama Ibu Sulastri. Musim dingin datang lebih awal tahun itu. Angin yang menusuk tulang membuat semuanya terasa lebih berat. Sora, yang sudah lemah karena kekurangan makanan, semakin kesulitan bertahan. Meski Dika masih datang, membawa makanan seadanya, itu tidak cukup untuk mengembalikan kekuatan Sora. Suatu malam, Dika membawa sebuah selimut kecil yang ia curi dari rumah. Ia melilitkan selimut itu di tubuh Sora, berharap itu bisa menghangatkannya. "Kamu harus kuat, Kiki," bisik Dika. Namun, tubuh Sora sudah terlalu lemah. Luka di kakinya semakin parah, dan ia mulai kehilangan nafsu makan. Dika, meski masih kecil, mulai mengerti bahwa Sora mungkin tidak akan bertahan lama. Suatu pagi, Sora tidak mampu lagi bangkit dari tempat tidurnya di bawah puing-puing bangunan tua. Ketika Dika menemukannya, ia menangis terseduh-seduh. Ia duduk di samping Sora, mengusap kepala kucing itu dengan lembut. "Kamu sakit?" "Ya, maaf. Aku tidak tahu harus bagaimana," bisik Dika sambil menangis. Sora mengeong pelan, mencoba memberikan tanda bahwa ia baik-baik saja, meski kenyataannya berbeda. Dengan sisa tenaga, ia menggesekkan kepalanya ke tangan Dika, seperti mengucapkan terima kasih atas semua yang telah dilakukan anak itu. Malam itu, angin musim dingin berhembus lebih tajam dari biasanya, membawa suara gemerisik dedaunan yang hampir luruh sepenuhnya. Langit gelap dengan awan tebal. Tetapi di antara celah-celah itu, bulan muncul, redup dan pucat. Dika duduk di sisi Sora, mencoba menahan tangisnya. Di genggaman tangannya ada roti kecil yang ia bawa, seperti kebiasaan mereka selama ini. Tapi Sora tidak lagi mampu memakan apapun. "Kiki, jangan pergi ya," kata Dika, suaranya gemetar. "Aku nggak punya siapa-siapa lagi kalau kamu pergi." Sora membuka matanya perlahan. Pandangan matanya melemah, tetapi ada kehangatan dalam cara ia memandang Dika dengan sisa tenaganya. Sora mencoba mengeong, tetapi suara yang keluar hampir tak terdengar. Ia menggesekkan kepalanya ke tangan Dika, memberikan tanda cinta terakhir yang tulus. Hujan mulai turun perlahan, menetes di rambut Dika yang acak-acakan. Tangannya terus mengelus kepala Sora, seolah mencoba menghapus rasa sakit yang dialami sahabat kecilnya itu. Tapi, waktu tidak bisa dihentikan. Napas Sora semakin pelan, hingga akhirnya berhenti sepenuhnya. Tubuh kecilnya menjadi tenang, seperti tertidur dalam damai. "Kiki," bisik Dika. Air matanya jatuh tanpa henti, bercampur dengan air hujan yang membasahi pipinya. Ia memeluk tubuh Sora yang sudah dingin, mencoba menyimpan kenangan hangat yang pernah mereka miliki. Keesokan paginya, Dika menggali lubang kecil di bawah pohon tua di dekat reruntuhan. Ia bekerja pelan, dengan hati-hati, memastikan tempat itu cukup nyaman untuk sahabatnya. Setelah lubang itu selesai, ia meletakkan tubuh Sora dengan hati-hati, membungkusnya dengan selimut kecil yang pernah ia berikan. "Selamat jalan, Kiki. Aku akan selalu ingat kamu," katanya dengan suara serak. Ia menutup lubang itu perlahan, memastikan tidak ada yang terlupakan. Di atasnya, ia meletakkan sepotong roti kecil sebagai penghormatan terakhir. Sebuah bunga liar yang ia petik dari tepi jalan juga ia letakkan di sana,
sebagai tanda cinta dan kenangan abadi. Hari-hari berikutnya, Dika sering datang ke tempat itu. Ia duduk di bawah pohon tua, menceritakan harinya seolah Sora masih mendengarkan. Ia membawa bunga baru setiap kali, menggantikan yang lama. Di tempat itu, Dika menemukan kedamaian kecil, mengingat Sora sebagai sahabat yang selalu setia. Di bawah pohon itu, persahabatan mereka tetap hidup dalam ingatan yang tidak akan pernah pudar. Dan dalam hati seorang anak kecil yang pernah menemukan cinta dan harapan dalam seekor kucing bernama Sora. Terima kasih telah menyaksikan kisah ini. Jika cerita ini menyentuh hati Anda, jangan lupa untuk meninggalkan komentar, menyukai video ini, dan berlangganan saluran kami untuk cerita-cerita lainnya. Dukungan Anda sangat berarti bagi kami.